Sa kaadu-arong makabuan kosog. Arong Iito ka pa urong-urong. Arong Piilo ako bang song-sangom. Sung kita ba arong papalibod. Magpabaya na kita masolog. Kalumay tunaan niya na sukod. Asal ka amalut na pahugot. May tuna ba kita ang alarok. Tangsita ba arong nitutuk-tutuk. Paksintak arak saga ako ahulog. Lowa-lowa na ito arong daing tibuk. Way nasaga tangsita asagot. Amea nasaga buong kupalamod. Mbal na pausay makasangot. Uwain na saga ako tub-kotob.